12 Sar Habe Amei pen Karbi Anglong adui ahoi along longri kesom dam. Longri 12 Sar Habe Amei akemang ke lapu henlo, nelitum aphan nangkepitang alongle adui ahoi along hako pen aron hotpon mate long-e longchom ke-epon etji aphan nelitum ahamphang pen mathapon bomlo. Lasonsi labangso asai kepasunji along rat chari bangphu bangphi lapen ahoi kedo arat atum nangcherapdun vek nangji pusi nelitum longri 12 Sar Habe Amei ahin pen chiningri pedopon. Lapen pini Paipai achiklo niphai 21 arni, mi arni Mensing Teron meiphu, Hemari Engleng kongchunbang, Longsing Tokbi bidisar, Harsing Teron harman abangphu, Jugendro Engleng harman abangphu kejapon Golaghat lapen Karbi Anglong ahoi Kohora along long-e longchom aphan banta bohot hormai horthai beng arme tangka maha pen karchudam pedopon. News Desk Report, Karbi Headlines. Thank you, sir, na. De. De. Anam de na. Sorry, sorry. Bela. Te jo kaya teng nangji, kaya mang nangji. Di nang jo, kadung jo, he, tu. Nang jo, te nang jo pada pada pen ke, ilitum banta nangchilelo, bohot nangchilelo. Si de nang bilang anta, nelitum chelongvet nangji, chirvet nangji. Itum kaya teng, kaya mang dolong nangji, chikim long nangji, cholong long nangji. Kethe kebor kedo nangji, chiri dolong nangji. De nang. Thang.